Lu mau kemana lu? Lu mau kemana lu? Berhenti. Gumbrang gambreng, bikin berisik. Apa abang nggak tahu? Ini juragan saya, juragan Ferdi lagi punya acara. Galak amat dong. Bang, sebelumnya kedatangan saya kalau emang ngeganggu mohon dimaafin. Ibarat kata bang, makan sekutang di pasar Jumat, mancing lindung di pasar keranjing. Maksudnya bang? Ayo datang nih serombongan dengan segala hormat, mohon diterima dengan senang hati. Oh, jadi udah tentu bang saya terima. Diterima. Bang, kalau kata abang makan sekutang di pasar Jumat, mampir dari Keramat Jati. Kalau abang sama rombongan datang dengan segala hormat, udah tentu saya terima dengan senang hati. Jadi boleh masuk ke dalam nih bang? Betul bang. Jadi begini bang, kedatangan abang kemari berarti udah niat nih bang. Ada tujuannya bang? Ada tujuannya. Dengerin bang. Bang, ambil kerombongan bungkus lampe, taruh di lemari, simpen kuncinya. Kalau abang sama rombongan udah bersampai, saya mau tanya, kedatangan abang kemari emang apa maksud tujuannya? Emang belum dibilangin sama juragannya? Jelas, kalau datang kemari mau apa? Pengantin sunat. Bang, kita itu mau jemput pengantin sunat dalam bang. Oh, jadi kedatangan abang kemari mau jemput pengantin sunat? Ya, benar. Kagak segampang itu bang. Abang emang apa? Terus dengerin bang. Ini kampung-kampung Betawi bang, ada aturannya. Iya. Jadi kalau abang mau jemput pengantin sunat, kudu mesti ada syaratnya yang harus abang penuhin. Ada syaratnya. Ada syaratnya. Eh bang, beli kelapa tolong paletin bawa buah yang ke lautan. Maksudnya bang? Syaratnya sebutin sekarang juga bayar kontan. Oh, jadi mau dibayar kontan. Dia. Kontan. Baik deh bang kalau begitu, dengerin syaratnya baik-baik. Bang, kalau makan sate ditusuk-tusuk pepes pedak enak rasanya. Maksudnya? Kalau rombongan abang mau masuk mau jemput pengantin sunat, adepin dulu nih palang dadanya. Oh, iya. Lu hadapin dulu palang dadanya. Adepin dulu bang, palang dadanya. Tunjukin. Tunjukin. Kasih tahu. Apanya? Kemaluan lu kasih tahu. Oh, kemaluan. Ini tuteng juragan Ferdi. Tunjukin bang, abang punya permainan. Kemampuan, Kemampuan. Coba. Bang, lo pengen lihat bang ya? Pengen tahu? Wah. Bagaimana bang? Apa abang bisa punya syaratnya bang? Segitu doang udah. Bang, kata abang pepes peda enak rasanya udah dimasakin sayur kipulnya. Maksudnya bang? Kata abang disiapin padang dadanya nih, tukang pukulnya. Oh, jadi abang udah nyiapin tukang pukulnya. Tunjukin bang, tukang pukulnya mau lihat. Coba dong. Pukul uli nih. Waduh. Oh, ini baru keringatnya nih. Kalau mau tahu, ntar kakinya. Kakinya bang, saya mau lihat tiangnya bang. Yang mana? Yang mana? Yang mana? Oh, jadi ini tukang pukulnya. Bang, dengerin. Bang, kalau mau ke kampung Pirawa, nama jalannya 20 Desember. Penampilan abang boleh kayak jawara, tapi sayang mukanya jembar. Makanya bang. Ada bang nih. Saya orang Betawi bang di sini bang. Ya, gua pengen tahu coba. Ayo bang. Yuk buka. Iya. Kalau takut pulang minggir. Aku dicontek. Jadi abang berkeras mau jemput pengantin sunat. Udah jelas. Dengerin bang. Bang, perlu pinggir kali pasang bubuh baca bismillah. Maksudnya? Di sini ngajak berantem, di Di sono ngajak berkelahi yang rubuh tanahnya kalah. Jadi rubuh tanahnya kalah. Rubuh kalah. Jadi keluarin jagoan lu. Nih, ayo. Ayo, lu bang. Ayo. Nih, centeng Gua centeng pengen tahu. Siapa yang mau masuk dalam? Oh, jadi abang yang mau masuk ke dalam sini. Benar. Silakan abang nungguin saya dulu kalau abang mau masuk ke dalam sini. Jadi ente yang menghalangnya. Udah jelas. Apa lu? Untung gua tangkep lu. Gua ngeliat rambutnya itu. Bang! Iya. Ayo bang. Ntar dulu. Gua ngeliat lu gua bang. Biar jago ngadunya. Ayo. Ayo udah gua liatin. Bang! Bener di sini. Gua makin sunat. Benar. Saya mau jemput bang. Siapa yang mau jemput? Gua makin sunat. Siapa namanya? Tahu gua lupa namanya. Tanya dong, tanya, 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 tanya. Siapa yang mau jemput? Hah? Siapa? Ih, aku siapa namanya? Gua harus jalan-jalan bang. Kalau ngomong yang bener, kalau ngomong. Saya mau masuk bang. Udah nggak boleh bang. Masuk ke mana? Lu mau kemana? Salah itu. Iya, malu-maluin gua. Lawan. Ayo. Yakin kemana? Tolong ini anak ini puter-puter itu lah. Kita makan awalnya kalau kita itu alu-alu jalan ini anak. Lu ngapa lu? Lewatnya. Oh, bagus. Ayo. Bang Bonsai, lawan. Masuk. Mana, mana? Lu mau ngambil ponakan gua? Gua mau ngambil, lu nggak boleh gua masuk. Hah? Gua. Aduh, kata bapak lu menang, Bang. Oke, terus. Apa mau kata lu? Macem dia. Orang sini mah sangat-sangat. Oh. Oh, dari Bang Subur tuh. Awak gede-gede jatuh sama dia. Wah, lu. Wah, eh. Lah. Kalau sampai mundur cilaka. Ayo. Ayo, Malam datangnya. Ya. Ya. Udah, jangan lama-lama lah. Wah. Bakpao Cina. Makan teng-teng harus disuap. Siapa yang berani ganggu gua punya majikan nih yang bertanggung jawab. Oh, jadi lu yang bertanggung Oh, jawab. udah jelas gua yang bertanggung Bang, jawab. gulali si gulali mereka paling enak si asam keranji. Di mari lu jangan merasa jago, Bang. Berat, malah lu pindah ke kaki. Bagus. Oh, Bang, kaki. Dikira gua apa? Ini jagoannya jadinya ini. Ya udah jelas. Ada kuncinya. Ya. Jangan maling juragan pendek. Jangan malu-maluin. Ayam aja dijabung. Namanya main golok takut kebacok doang. Betul, betul, betul. Awas, ayo. Udah bapak Cina. Jangan pesawat nih kerja kita nih. Emang kalau jemberang, kalau jemberang palanya hilang nih. Ini berdua. Jangan malu-maluin bapak lu. Ayo. Waduh, mana kolong? Bener aja. Gimana? Gak apa-apa lu tolong ambil. Boleh gua bang? Bini gua jangan lu ambil ya. Wah, pede-pede tuh. Ada menang, jangan Boleh gua bawa pengantin sunatnya nih. Ora, Ora. ora. Bahasa mana orang? Orang ini mau masih tetap bertahan. Tetep gua. Nih, lu tangkap. Gua mau masuk. Gua mau masuk susah banget. Gua kan nggak jatuh. Mari masuk, masuk. Lu apa? Lu. Buka aja. Buka, buka. Panjangin. Panjangin. Buset. Eh, ada duitnya itu. Buka. Ah. Pandeng. Buka. Buset. Cukup ya. Waduh, waduh. Saya dulu. Jangan, jangan. Ininya marah-marah. Udah mesen lagi. Benar. Ada boleh gua bantu. Kagak. Masih kagak juga. Kenapa sudah ngapa-ngapa masih kagak aja. Pulang yuk. Pulang yuk. Udah pulang. Pulang yuk. Nah, kalau muka ini nih boleh masuk nih. Mulai. Muka mana, Bang? Mana? Baik abang kalau begitu, saya akui kalau jago abang emang benar-benar jago tanding. Jelas. Saya nyerah kalah bang. Nah, gitu dari tadi nggak pakai ditanjangin. Coba. Ada bang, kalau emang kayak gitu. Bang, main perhiasan jangan di bawah. Kalau di bawah udah pasti banyak bahaya. Maksudnya bang? Bang, kalau saya di rombongan ada salah, tolong dibuka pintu maaf yang seluas-luasnya. Sama-sama bang. Udah seharusnya kita saling memaafkan. Dengerin bang. Bang ambil keromongan di. Yang bener aja. Mau Eh, rumah gua belum lunas sono. Waduh. Besok ada gua tenang. Baik dah bang kalau begitu. Eh bang ambil kerombongan di Pejompongan lewat Bulakan jalan malam. Ah. Abang berserta rombongan, saya persilakan masuk ke dalam. Salam.